May I have bread, please? Ga i fara, os gwelwch yn dda? Ga i fara, os gwelwch yn dda? Ga i fara, os gwelwch yn dda? The beer was disgusting. Roedd y cwrw'n afiach. Roedd y cwrw'n afiach. Roedd y cwrw'n afiach. There is nobody in my bed. Does 'na neb yn fy ngwely i. Does 'na neb yn fy ngwely i. Does 'na neb yn fy ngwely i. There is something in your eye. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Was Barry white? Was Peter green? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? What are you eating? Or, what do you eat? Be ti'n fwyta? Be ti'n fwyta? Be ti'n fwyta? What is your surname? Be ydy dy gyfenw di? Be ydy dy gyfenw di? Be ydy dy gyfenw di? When will you be available next? Pryd byddi di ar gael nesa? Pryd byddi di ar gael nesa? Pryd byddi di ar gael nesa? Where did we stay again? Lle wnaethon ni aros eto? Lle wnaethon ni aros eto? Lle wnaethon ni aros eto? Where will the party be? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Are you going to go? Yes. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Did you see the shark? Nes di weld y siarc? Nes di weld y siarc? Nes di weld y siarc? Do they have time to help? Sgennyn nhw amser i helpu? Sgennyn nhw amser i helpu? Sgennyn nhw amser i helpu? Do you have money? Sgen ti bres? Sgen ti bres? Sgen ti bres? Good morning, Your Highness. Bore da eich mawredd. Bore da eich mawredd. Bore da eich mawredd. Has Dracula died? Or, is Dracula dead? Ydy Dracula wedi marw? Ydy Dracula wedi marw? Ydy Dracula wedi marw? How much milk is left in the bottle? Faint o laeth sy ar ôl yn y botel? Faint o laeth sy ar ôl yn y botel? Faint o laeth sy ar ôl yn y botel? I ate an egg this morning. Nes i fwyta wy bore 'ma. Nes i fwyta wy bore 'ma. Nes i fwyta wy bore 'ma. I had no money. Doedd gen i ddim pres. Doedd gen i ddim pres. Doedd gen i ddim pres. I drank whiskey. Nes i yfed wisgi. Nes i yfed wisgi. Nes i yfed wisgi. I've hurt my leg. Dwi 'di brifo 'nghoes. Dwi 'di brifo 'nghoes. Dwi 'di brifo 'nghoes. I was tired. O'n i wedi blino. O'n i wedi blino. O'n i wedi blino. I won't be here tomorrow. Fydda i ddim yma fory. Fydda i ddim yma fory. Fydda i ddim yma fory. I'll be very busy tomorrow. Fydda i'n brysur iawn fory. Fydda i'n brysur iawn fory. Fydda i'n brysur iawn fory. It's hailing. Mae hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n bwrw cenllysg. I've been sick. Dwi wedi bod yn sâl. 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 John knew. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Who knows? Pwy sy'n gwybod? Pwy sy'n gwybod? Pwy sy'n gwybod? Will it rain? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? You have enough money to pay. Mae gen ti ddigon o bres i dalu. Mae gen ti ddigon o bres i dalu. Mae gen ti ddigon o bres i dalu. April Fool. Ffwl Ebrill. Ffwl Ebrill. Ffwl Ebrill. Ffwl Ebrill. Ffwl Ebrill. Bless you. Bendith. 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 Did someone else see the shark? Nath rhywun arall gweld y siarc? Nath rhywun arall gweld y siarc? Nath rhywun arall gweld y siarc? Did they speak Welsh? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Do you have a smartphone? Sgen ti ffôn glyfar? Sgen ti ffôn glyfar? Sgen ti ffôn glyfar? Does your mother know them? Ydy dy fam di yn eu nabod nhw? Ydy dy fam di yn eu nabod nhw? Ydy dy fam di yn eu nabod nhw? Have you listened to the program? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Have you looked at the car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Have you made coffee? Yes. Wyt ti 'di neud coffi? Do. Wyt ti 'di neud coffi? Do. Wyt ti 'di neud coffi? Do. How many dogs do they have? 10. Faint o gŵn sy gennyn nhw? 10. Faint o gŵn sy gennyn nhw? 10. Faint o gŵn sy gennyn nhw? 10. How many people are there? Faint o bobl sy 'na? Faint o bobl sy 'na? Faint o bobl sy 'na? I am not Paul's father, I am Kermit's brother. Dim tad Paul dw i. Brawd Kermit ydw i. Dim tad Paul dw i. Brawd Kermit ydw i. Dim tad Paul dw i. Brawd Kermit ydw i. I am not supposed to know. Dwi ddim i fod i wybod. Dwi ddim i fod i wybod. Dwi ddim i fod i wybod. I didn't buy a sofa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. I don't understand her. Her accent is too strong. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae ei hacen hi'n rhy gry. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae ei hacen hi'n rhy gry. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae ei hacen hi'n rhy gry. I don't understand him. His accent is too strong. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae ei acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae ei acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae ei acen o'n rhy gry. Is she crying? No. Ydy hi'n crio? Nacdi. Ydy hi'n crio? Nacdi. Ydy hi'n crio? Nacdi. Mr. Lebowski has sold his carpet. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. My cat is in Larius's house. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. There aren't enough seagulls in town. Does 'na ddim digon o wylanod yn y dre. Does 'na ddim digon o wylanod yn y dre. Does 'na ddim digon o wylanod yn y dre. Venus is a planet. Planed ydy Gwener. Planed ydy Gwener. Planed ydy Gwener. We have a black car. Mae gynnon ni gar du. Mae gynnon ni gar du. Mae gynnon ni gar du. We were hidden under the bed. Or, we had hidden under the bed. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. What's wrong? Why are you crying? Be sy'n bod? Pam dach chi'n crio? Be sy'n bod? Pam dach chi'n crio? Be sy'n bod? Pam dach chi'n crio? Where are his teeth? Lle mae ddannadd o? Lle mae ddannadd o? Lle mae ddannadd o? Where are their children? Lle mae plant nhw? Lle mae plant nhw? Lle mae plant nhw? Where exactly were they? Lle yn union oedden nhw? Lle yn union oedden nhw? Lle yn union oedden nhw? Where exactly did you stay? Lle yn union nathoch chi aros? Lle yn union nathoch chi aros? Lle yn union nathoch chi aros? Will Barrow understand? Fydd Barrw'n deall? Fydd Barrw'n deall? Fydd Barrw'n deall? Will there be money in the box? Fydd 'na bres yn y bocs? Fydd 'na bres yn y bocs? Fydd 'na bres yn y bocs? Archibald Marmaduke slept in the shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y sied. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y sied. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y sied. Did it rain yesterday? No. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Everybody will have to stay here until 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. Has someone died? Oes rhywun wedi marw? Oes rhywun wedi marw? Oes rhywun wedi marw? He is in my car, or, it is in my car. Mae o yn 'y nghar i. Mae o yn 'y nghar i. Mae o yn 'y nghar i. How many cats were in the tent? Faint o gathod oedd yn y babell? Faint o gathod oedd yn y babell? Faint o gathod oedd yn y babell? How many have you got? Or, how much have you got? Faint sy gen ti? Faint sy gen ti? Faint sy gen ti? I have £3 and Jack's brother has £6. Mae gen i 3 punt a mae gan frawd Jack 6 phunt. Mae gen i 3 punt a mae gan frawd Jack 6 phunt. Mae gen i 3 punt a mae gan frawd Jack 6 phunt. I have eaten too many bananas today. Dwi wedi bwyta gormod o fananas heddiw. Dwi wedi bwyta gormod o fananas heddiw. Dwi wedi bwyta gormod o fananas heddiw. I love you. Dwi'n dy garu di. Dwi'n dy garu di. Dwi'n dy garu di. Is Sarah English? No. Saesnes ydy Sara. Naci. Saesnes ydy Sara. Naci. Saesnes ydy Sara. Naci. Max didn't have a car. Oedd gan Max ddim car. Oedd gan Max ddim car. Oedd gan Max ddim car. The mirror isn't working. Dyw'r drych ddim yn gweithio. Dyw'r drych ddim yn gweithio. Dyw'r drych ddim yn gweithio. The police can help. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. There is enough cheese. Mae 'na ddigon o gaws. Mae 'na ddigon o gaws. Mae 'na ddigon o gaws. Was it them? Yes. Nhw oedd o. Ia. Nhw oedd o. Ia. Nhw oedd o. Ia. What was the name of the ship? Be oedd enw'r llong? Be oedd enw'r llong? Be oedd enw'r llong? Be oedd enw'r llong? Are they going to make coffee? Yes. Bad coffee. Dyn nhw'n mynd i wneud coffi? Ydyn, coffi gwael. Dyn nhw'n mynd i wneud coffi? Ydyn, coffi gwael. Dyn nhw'n mynd i wneud coffi? Ydyn, coffi gwael. Did you catch something last night? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? Everybody has helped. Mae pawb wedi helpu. Mae pawb wedi helpu. Mae pawb wedi helpu. He didn't go out. Nath o ddim mynd allan. Nath o ddim mynd allan. Nath o ddim mynd allan. He has two sisters. Mae ganddo fo ddwy chwaer. Mae ganddo fo ddwy chwaer. Mae ganddo fo ddwy chwaer. I am going to fetch a ladder. Dwi'n mynd i nôl ysgol. Dwi'n mynd i nôl ysgol. Dwi'n mynd i nôl ysgol. I have a goldfish called Sigmund. Mae gen i bysgodyn aur o'r enw Sigmund. Mae gen i bysgodyn aur o'r enw Sigmund. Mae gen i bysgodyn aur o'r enw Sigmund. I have to sell the house. Dwi'n gorfod gwerthu'r tŷ. Dwi'n gorfod gwerthu'r tŷ. Dwi'n gorfod gwerthu'r tŷ. I wanted to be famous. O'n i eisiau bod yn enwog. O'n i eisiau bod yn enwog. O'n i eisiau bod yn enwog. I was going to pay. O'n i'n mynd i dalu. O'n i'n mynd i dalu. O'n i'n mynd i dalu. I was in shock. O'n i mewn sioc. O'n i mewn sioc. O'n i mewn sioc. Is she English? Yes. Saesnes ydy hi? Ia. Saesnes ydy hi? Ia. Saesnes ydy hi? Ia. It has rained. Mae hi wedi bwrw glaw. Mae hi wedi bwrw glaw. Mae hi wedi bwrw glaw. It wasn't you. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. May I see the car now? Yes, of course. Ga i weld y car wan? Cewch, wrth gwrs. Ga i weld y car wan? Cewch, wrth gwrs. Ga i weld y car wan? Cewch, wrth gwrs. My brothers live in Dublin. Mae mrodyr i'n byw yn Nulyn. Mae mrodyr i'n byw yn Nulyn. Mae mrodyr i'n byw yn Nulyn. My grandfather came from Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. No one understood the joke. Nath neb ddeall y jôc. Nath neb ddeall y jôc. Nath neb ddeall y jôc. There is no sugar in the house. Does 'na ddim siwgr yn y tŷ. Does 'na ddim siwgr yn y tŷ. Does 'na ddim siwgr yn y tŷ. They won't be ready. Fydden nhw ddim yn barod. Fydden nhw ddim yn barod. Fydden nhw ddim yn barod. They've just had a shower. Maen nhw newydd gael cawod. Maen nhw newydd gael cawod. Maen nhw newydd gael cawod. Was there someone else in the car? Yes. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. What have you planted? Be ti 'di blannu? Be ti 'di blannu? Be ti 'di blannu? What has Laden's been doing in the sea? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? What color is the van? It's green. Be 'di lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. Be 'di lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. Be 'di lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. What is the name of the cat? McFergus. Be 'di enw'r gath? McFergus. Be 'di enw'r gath? McFergus. Be 'di enw'r gath? McFergus. What is moving in the lake? Be sy'n symud yn y llyn? Be sy'n symud yn y llyn? Be sy'n symud yn y llyn? Who has died? Pwy sy 'di marw? Pwy sy 'di marw? Pwy sy 'di marw? Pwy sy 'di marw? He didn't answer. Wnaeth o ddim ateb. Wnaeth o ddim ateb. Wnaeth o ddim ateb. They have a cold. Mae annwyd arnyn nhw. Mae annwyd arnyn nhw. Mae annwyd arnyn nhw. Mae annwyd arnyn nhw. Does one have to use wine to make sangria? Yes. Oes rhaid defnyddio gwin i wneud sangria? Oes. Oes rhaid defnyddio gwin i wneud sangria? Oes. Oes rhaid defnyddio gwin i wneud sangria? Oes. It would be great. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. It's quite hot. Mae'n eitha poeth. Mae'n eitha poeth. Mae'n eitha poeth. Which pub was it? Pa dafarn oedd hi? Pa dafarn oedd hi? Pa dafarn oedd hi? Everybody was about to cry. Roedd pawb ar fin crio. Roedd pawb ar fin crio. Roedd pawb ar fin crio. Has someone been here today? No. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. I am going to walk the dog. Dwi'n mynd i fynd â'r ci am dro. Dwi'n mynd i fynd â'r ci am dro. Dwi'n mynd i fynd â'r ci am dro. John was going to answer the phone. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. The electricity bill has arrived. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. What has happened? Beth sydd wedi digwydd? Beth sydd wedi digwydd? Beth sydd wedi digwydd? Beth sydd wedi digwydd? Where is the king hiding? Lle mae'r brenin yn cuddio? Lle mae'r brenin yn cuddio? Lle mae'r brenin yn cuddio? Will everybody be able to pay? Fydd pawb yn gallu talu? Fydd pawb yn gallu talu? Fydd pawb yn gallu talu? Will they have eaten? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? Are there oak trees around? Oes 'na goed derw o gwmpas? Oes 'na goed derw o gwmpas? Oes 'na goed derw o gwmpas? Did they know? Yes. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. I am learning Welsh but I am not fluent yet. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. I am not eating meat. Or, I don't eat meat. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. I must work now. Rhaid i mi weithio wan. Rhaid i mi weithio wan. Rhaid i mi weithio wan. I was intending to eat everything. O'n i'n bwriadu bwyta pob peth. O'n i'n bwriadu bwyta pob peth. O'n i'n bwriadu bwyta pob peth. I'll be tired. Fydda i wedi blino. Fydda i wedi blino. Fydda i wedi blino. I'll have money. Mi gen i bres. Mi gen i bres. Mi gen i bres. Is more honey needed? Yes. Oes isio mwy o fêl? Oes. Oes isio mwy o fêl? Oes. Oes isio mwy o fêl? Oes. May I have a rose, please? Yes. Ga i rosyn, plîs? Cei. Ga i rosyn, plîs? Cei. Ga i rosyn, plîs? Cei. Someone called last night. Nath rhywun alw neithiwr. Nath rhywun alw neithiwr. Nath rhywun alw neithiwr. They are coughing, or they cough. Maen nhw'n peswch. Maen nhw'n peswch. Maen nhw'n peswch. They are too young to understand. Maen nhw'n rhy ifanc i ddeall. Maen nhw'n rhy ifanc i ddeall. Maen nhw'n rhy ifanc i ddeall. We didn't pay. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Cats don't bark. Dydy cathod ddim yn cyfarth. Dydy cathod ddim yn cyfarth. Dydy cathod ddim yn cyfarth. How about playing outside? Beth am chwarae tu allan? Beth am chwarae tu allan? Beth am chwarae tu allan? I don't need to see the letter. Dwi ddim angen gweld y llythyr. Dwi ddim angen gweld y llythyr. Dwi ddim angen gweld y llythyr. I had a knife. Oedd gen i gyllell. Oedd gen i gyllell. Oedd gen i gyllell. I must buy a new car. Why? Rhaid i mi brynu car newydd. Pam? Rhaid i mi brynu car newydd. Pam? Rhaid i mi brynu car newydd. Pam? She ran. Nath hi redeg. Nath hi redeg. Nath hi redeg. The neighbours bought a red car yesterday. Nath y cymdogion brynu car coch ddoe. Nath y cymdogion brynu car coch ddoe. Nath y cymdogion brynu car coch ddoe. The three trees are growing. Mae'r tair coeden yn tyfu. Mae'r tair coeden yn tyfu. Mae'r tair coeden yn tyfu. They come from Liverpool and I don't understand them. Maen nhw'n dod o Lerpwl, a dwi ddim yn eu deall nhw. Maen nhw'n dod o Lerpwl, a dwi ddim yn eu deall nhw. Maen nhw'n dod o Lerpwl, a dwi ddim yn eu deall nhw. Were you sleeping? Yes. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Whose car is blocking the street? Max's car. Car pwy sy'n blocio'r stryd? Car Max. Car pwy sy'n blocio'r stryd? Car Max. Car pwy sy'n blocio'r stryd? Car Max. Will one have to get up at 6? Fydd rhaid codi am 6? Fydd rhaid codi am 6? Fydd rhaid codi am 6? Must you, or must we, or must I, or does one have to? Yes. Oes rhaid? Oes. Oes rhaid? Oes. Oes rhaid? Oes. Where is your hand? Lle mae dy law di? Lle mae dy law di? Lle mae dy law di? You are the boss, aren't you? Ti di'r boss, ynde? Ti di'r boss, ynde? Ti di'r boss, ynde? I will have finished. Fydda i wedi gorffen. Fydda i wedi gorffen. Fydda i wedi gorffen. I woke up at 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Simon is in Funkel's garden. Mae Simon yng ngardd Funkel. Mae Simon yng ngardd Funkel. Mae Simon yng ngardd Funkel. The food was quite expensive. Oedd y bwyd yn eitha drud. Oedd y bwyd yn eitha drud. Oedd y bwyd yn eitha drud. I won't be able to help. Fydda i ddim yn gallu helpu. Fydda i ddim yn gallu helpu. Fydda i ddim yn gallu helpu. The doctor doesn't like Phyllis's churches. Dydy'r meddyg ddim yn licio eglwysi Phyllis. Dydy'r meddyg ddim yn licio eglwysi Phyllis. Dydy'r meddyg ddim yn licio eglwysi Phyllis. Who is hiding in the fridge? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? We live in Bridge Street. Da ni'n byw yn Stryd y Bont. Da ni'n byw yn Stryd y Bont. Da ni'n byw yn Stryd y Bont. I know where we are. We are in a black hole. Dwi'n gwybod lle da ni. Da ni mewn twll du. Dwi'n gwybod lle da ni. Da ni mewn twll du. Dwi'n gwybod lle da ni. Da ni mewn twll du. My mother-in-law is superstitious. Mae fy mam yng nghyfraith yn ofergoelus. Mae fy mam yng nghyfraith yn ofergoelus. Mae fy mam yng nghyfraith yn ofergoelus. Someone broke the window. Nath Nath rhywun dorri'r ffenest. Nath rhywun dorri'r ffenest. Nath rhywun dorri'r ffenest. Will there be people? No. Fydd 'na bobl? Na fydd. Fydd 'na bobl? Na fydd. Fydd 'na bobl? Na fydd. I prefer to stay here tonight. Mae well gen i aros yma heno. Mae well gen i aros yma heno. Mae well gen i aros yma heno. We will be waiting under the bed. Fyddwn ni'n aros dan y gwely. Fyddwn ni'n aros dan y gwely. Fyddwn ni'n aros dan y gwely. Can someone help? No. Oes 'na rywun yn gallu helpu? Nag oes. Oes 'na rywun yn gallu helpu? Nag oes. Oes 'na rywun yn gallu helpu? Nag oes. How much did you spend yesterday? Faint nes di wario ddoe? Faint nes di wario ddoe? Faint nes di wario ddoe? How much is the ticket? £3. Faint ydy'r tocyn? 3 punt. Faint ydy'r tocyn? 3 punt. Faint ydy'r tocyn? 3 punt. I wouldn't like to be a butcher. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. It wasn't me. Was it you? Dim fi oedd o. Ti oedd o. Dim fi oedd o. Ti oedd o. Dim fi oedd o. Ti oedd o. You lucky bastard. Y diawl lwcus. Y diawl lwcus. Y diawl lwcus. Y diawl lwcus. My head hurts. Mae 'mhen i'n brifo. Mae 'mhen i'n brifo. Mae 'mhen i'n brifo. We were tired. Oedden ni wedi blino. Oedden ni wedi blino. Oedden ni wedi blino. Where has our house gone? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? Will you be busy tomorrow? No. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. I can't remember where I was. Dwi'n methu cofio lle oeddwn i. Dwi'n methu cofio lle oeddwn i. Dwi'n methu cofio lle oeddwn i. The meeting is cancelled. Mae'r cyfarfod wedi ganslo. Mae'r cyfarfod wedi ganslo. Mae'r cyfarfod wedi ganslo. His wife has left the house and his children have frozen in the garden. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. How many stars are there in the Milky Way? Faint o sêr sydd yn y llwybr llaethog? Faint o sêr sydd yn y llwybr llaethog? Faint o sêr sydd yn y llwybr llaethog? I'll be gigging this weekend. Fydda i'n gigio penwythnos 'ma. Fydda i'n gigio penwythnos 'ma. Fydda i'n gigio penwythnos 'ma. In which century? I don't know. Ym mha ganrif? Dwi ddim yn gwybod. Ym mha ganrif? Dwi ddim yn gwybod. Ym mha ganrif? Dwi ddim yn gwybod. It was cold, wasn't it? Oedd hi'n oer yn doedd? Oedd hi'n oer yn doedd? Oedd hi'n oer yn doedd? We walked in the rain. Nathon ni gerdded yn y glaw. Nathon ni gerdded yn y glaw. Nathon ni gerdded yn y glaw. Where has your friend gone? Lle mae'ch ffrind chi 'di mynd? Lle mae'ch ffrind chi 'di mynd? Lle mae'ch ffrind chi 'di mynd? Where would you like to eat? Lle fysa ti licio bwyta? Lle fysa ti licio bwyta? Lle fysa ti licio bwyta? Which shop sells stamps in town? Pa siop sy'n gwerthu stampiau yn y dre? Pa siop sy'n gwerthu stampiau yn y dre? Pa siop sy'n gwerthu stampiau yn y dre? Who do you support? Pwy ti'n gefnogi? Pwy ti'n gefnogi? Pwy ti'n gefnogi? Will it be raining? Yes. Fydd hi'n bwrw glaw? Bydd. Fydd hi'n bwrw glaw? Bydd. Fydd hi'n bwrw glaw? Bydd. Where did you spend your holiday? Lle nes ti dreulio dy wyliau? Lle nes ti dreulio dy wyliau? Lle nes ti dreulio dy wyliau? Where will you be at the end of the month? Lle fyddi di ddiwedd y mis? Lle fyddi di ddiwedd y mis? Lle fyddi di ddiwedd y mis? Who is going to help us? Pwy sy'n mynd i'n helpu ni? Pwy sy'n mynd i'n helpu ni? Pwy sy'n mynd i'n helpu ni? Who was stealing the apples? Pwy oedd yn dwyn yr afalau? Pwy oedd yn dwyn yr afalau? Pwy oedd yn dwyn yr afalau? Whose back is it in the picture? Is it Costner's back? Cefn pwy sydd yn y llun? Cefn Costner ydy o. Cefn pwy sydd yn y llun? Cefn Costner ydy o. Cefn pwy sydd yn y llun? Cefn Costner ydy o. Would you like to learn the bassoon? Yes. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. You must eat 5 vegetable a day. Rhaid bwyta 5 llysieuyn y dydd. Rhaid bwyta 5 llysieuyn y dydd. Rhaid bwyta 5 llysieuyn y dydd. You shouldn't be here. Ddylet ti ddim bod yma. Ddylet ti ddim bod yma. Ddylet ti ddim bod yma. How many fingers do you have? Faint o fysedd sy gen ti? Faint o fysedd sy gen ti? Faint o fysedd sy gen ti? How much did you pay for the cake? £1. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. How much does it cost? 99p. Faint mae'n gostio? 99 ceiniog. Faint mae'n gostio? 99 ceiniog. Faint mae'n gostio? 99 ceiniog. How much does the banjo cost? £10. Faint mae'r banjo'n gostio? 10 punt. Faint mae'r banjo'n gostio? 10 punt. Faint mae'r banjo'n gostio? 10 punt. I didn't recognize her last night with her beard. Nes i ddim nabod hi neithiwr efo'i barf. Nes i ddim nabod hi neithiwr efo'i barf. Nes i ddim nabod hi neithiwr efo'i barf. You weren't listening. Oeddet ti ddim yn gwrando. Oeddet ti ddim yn gwrando. Oeddet ti ddim yn gwrando. I am about to leave Aberystwyth. Dwi ar fin gadael Aberystwyth. Dwi ar fin gadael Aberystwyth. Dwi ar fin gadael Aberystwyth. Nobody wanted to hear the story. Doedd neb eisiau clywed y stori. Doedd neb eisiau clywed y stori. Doedd neb eisiau clywed y stori. Santa is stuck in the chimney. Mae Siôn Corn yn sownd yn y simne. Mae Siôn Corn yn sownd yn y simne. Mae Siôn Corn yn sownd yn y simne. We don't want to hear her. Da ni ddim eisiau ei chlywed hi. Da ni ddim eisiau ei chlywed hi. Da ni ddim eisiau ei chlywed hi. Who would say that? Pwy faswn dweud hynny? Pwy faswn dweud hynny? Pwy faswn dweud hynny? At what time did we arrive? At ten past twelve. Am faint o'r gloch wnaethon ni gyrraedd? Am ddeng munud wedi deuddeg. Am faint o'r gloch wnaethon ni gyrraedd? Am ddeng munud wedi deuddeg. Am faint o'r gloch wnaethon ni gyrraedd? Am ddeng munud wedi deuddeg. Is my cat ill? No. Ydy fy nghath i'n sâl? Nac ydy. Ydy fy nghath i'n sâl? Nac ydy. Ydy fy nghath i'n sâl? Nac ydy. Must she wear a wig? Yes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Will they be ready on Monday morning? Yes. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. Does she love me? Ydy hi'n 'y ngharu? Ydy hi'n 'y ngharu? Ydy hi'n 'y ngharu? I didn't like history when I was in school. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. I would hide under a car. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Iolo's pizza is in Morrison's van. Mae pizza Iolo yn fan Morrison. Mae pizza Iolo yn fan Morrison. Mae pizza Iolo yn fan Morrison. Is it your birthday today? Yes. Ydy hi'n ben-blwydd arnat ti heddiw? Ydy. Ydy hi'n ben-blwydd arnat ti heddiw? Ydy. Ydy hi'n ben-blwydd arnat ti heddiw? Ydy. No one came back. Ddoth neb yn ôl. Or. Ddath neb yn ôl. Ddoth neb yn ôl. Or. Ddath neb yn ôl. Ddoth neb yn ôl. Or. Ddath neb yn ôl. They wouldn't laugh. Allan nhw ddim yn chwerthin. Allan nhw ddim yn chwerthin. Allan nhw ddim yn chwerthin. Was it foggy? No. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Who killed Jack? Pwy wnaeth ladd Jack? Pwy wnaeth ladd Jack? Pwy wnaeth ladd Jack? Whose socks are under my bed? Sanau pwy sydd dan 'y ngwely? Sanau pwy sydd dan 'y ngwely? Sanau pwy sydd dan 'y ngwely? Would you like to swim? Fasat ti'n licio nofio? Fasat ti'n licio nofio? Fasat ti'n licio nofio? I've made you a soup. I've made broth for you. Dwi 'di neud cawl i ti. Dwi 'di neud cawl i ti. Dwi 'di neud cawl i ti. Machynlleth Airport is not open at the moment. Dydy maes awyr Machynlleth ddim ar agor ar hyn o bryd. Dydy maes awyr Machynlleth ddim ar agor ar hyn o bryd. Dydy maes awyr Machynlleth ddim ar agor ar hyn o bryd. No adult has woken up yet. Does yr un oedolyn wedi deffro eto. Does yr un oedolyn wedi deffro eto. Does yr un oedolyn wedi deffro eto. The duet is trying. Or, the duo is trying. Mae'r ddeuawd yn trio. Mae'r ddeuawd yn trio. Mae'r ddeuawd yn trio. They live on the outskirts of Aberystwyth. Maen nhw'n byw ar gyrion Aberystwyth. Maen nhw'n byw ar gyrion Aberystwyth. Maen nhw'n byw ar gyrion Aberystwyth. They never lie. Dydyn nhw byth yn dweud celwydd. Dydyn nhw byth yn dweud celwydd. Dydyn nhw byth yn dweud celwydd. They would like to leave. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. Where did you live in 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Where is Gali's dog? In Rwanda. Lle mae ci Gali? Yn Rwanda. Lle mae ci Gali? Yn Rwanda. Lle mae ci Gali? Yn Rwanda. Could you pay? Faswch chi'n gallu talu? Faswch chi'n gallu talu? Faswch chi'n gallu talu? Did the children hear the car? No, but they heard the dog. Nath y plant glywed y car? Naddo, ond nathon nhw glywed y ci. Nath y plant glywed y car? Naddo, ond nathon nhw glywed y ci. Nath y plant glywed y car? Naddo, ond nathon nhw glywed y ci. Did you see the sunrise this morning? Yes, why? Nes di weld yr haul yn codi bore 'ma? Do. Pam? Nes di weld yr haul yn codi bore 'ma? Do. Pam? Nes di weld yr haul yn codi bore 'ma? Do. Pam? Everybody would have helped. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. He will have a red nose. Fydd gynno fo drwyn coch. Fydd gynno fo drwyn coch. Fydd gynno fo drwyn coch. How married are you? Pa mor briod ydych chi? Pa mor briod ydych chi? Pa mor briod ydych chi? I am thirsty. Mae syched arna i. Mae syched arna i. Mae syched arna i. I can hear you but I can't see you. Dwi'n gallu dy glywed di, ond dwi ddim yn gallu dy weld di. Dwi'n gallu dy glywed di, ond dwi ddim yn gallu dy weld di. Dwi'n gallu dy glywed di, ond dwi ddim yn gallu dy weld di. I can see a satellite in the sky. Dwi'n gallu gweld lloeren yn yr awyr. Dwi'n gallu gweld lloeren yn yr awyr. Dwi'n gallu gweld lloeren yn yr awyr. I like Rex's house, but I prefer Plodicus' house. Dwi'n licio tŷ Rex, ond well gen i dŷ Plodocus. Dwi'n licio tŷ Rex, ond well gen i dŷ Plodocus. Dwi'n licio tŷ Rex, ond well gen i dŷ Plodocus. I was about to phone. O'n i ar fin ffonio. O'n i ar fin ffonio. O'n i ar fin ffonio. I would like to understand. Swn i'n licio deall. Swn i'n licio deall. Swn i'n licio deall. I wouldn't go. Faswn i ddim yn mynd. Faswn i ddim yn mynd. Faswn i ddim yn mynd. Is there a car outside? Yes. Is the car black? Yes. Is it Akaz's car? Yes. Oes 'na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car Acas ydy o? Ia. Oes 'na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car Acas ydy o? Ia. Is there a turkey in the freezer? Oes 'na dwrci yn y rhewgell? Oes 'na dwrci yn y rhewgell? Oes 'na dwrci yn y rhewgell? It's not cold, is it? Dydy ddim yn oer, na di? Dydy ddim yn oer, na di? Dydy ddim yn oer, na di? John shot Wayne. Wnaeth John saethu Wayne. Wnaeth John saethu Wayne. Wnaeth John saethu Wayne. May I have more beer, please? No. Ga i fwy o gwrw, plîs? Nachi. Ga i fwy o gwrw, plîs? Nachi. Ga i fwy o gwrw, plîs? Nachi. My car is starting to rust. Mae fy nghar i'n dechrau rhydu. Mae fy nghar i'n dechrau rhydu. Mae fy nghar i'n dechrau rhydu. My hat, your hat, his hat, her hat, our hat, your hat, their hat. 'Yn het i. Dy het di. Ei het o. Ei het hi. 'Yn het ni. Eich het chi. I het nhw. Yn het i. Dy het di. I het o. Ei het hi. Yn het ni. Ych het chi. I het nhw. My name is Lee Warch. Yn enw i ydy Llywarch. Yn enw i ydy Llywarch. Yn enw i ydy Llywarch. Our dog is on the beach. Mae'n ci ni ar y traeth. Mae'n ci ni ar y traeth. Mae'n ci ni ar y traeth efo Borat. She has bruised her leg. Mae hi 'di cleisio'i choes. Mae hi 'di cleisio'i choes. Mae hi 'di cleisio'i choes. The king doesn't have money. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. The police know who they are, who they phone and who phone them. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio a pwy sy'n ffonio nhw. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio a pwy sy'n ffonio nhw. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio a pwy sy'n ffonio nhw. The Queen wanted to burn Alix's cat. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. The room doesn't stink anymore. Dydy'r stafell ddim yn drewi ddim mwy. Dydy'r stafell ddim yn drewi ddim mwy. Dydy'r stafell ddim yn drewi ddim mwy. There is an item of clothing on the floor. Mae 'na ddilledyn ar y llawr. Mae 'na ddilledyn ar y llawr. Mae 'na ddilledyn ar y llawr. They hadn't noticed. Doedden nhw ddim wedi sylwi. Doedden nhw ddim wedi sylwi. Doedden nhw ddim wedi sylwi. Was her sister playing in the quarry? No. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. Was it Marx's car? Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. Was Raquel Welsh? No. She was American. Cymraes oedd Raquel? Naci. Americanes oedd hi. Cymraes oedd Raquel? Naci. Americanes oedd hi. Cymraes oedd Raquel? Naci. Americanes oedd hi. What have you done to them? Or, what have you made for them? Be ti 'di wneud iddyn nhw? Be ti 'di wneud iddyn nhw? Be ti 'di wneud iddyn nhw? What is Brittany and where is Brittany? Be 'di Llydaw a lle ma' Llydaw? Be 'di Llydaw a lle ma' Llydaw? Be 'di Llydaw a lle ma' Llydaw? What is the English word for hiraeth? Longing. What is jellyfish in Welsh? Slafrod môr. Be ydy'r gair Saesneg am hiraeth? Longing. Be ydy jellyfish yn Gymraeg? Slefrod môr. Be ydy'r gair Saesneg am hiraeth? Longing. Be ydy jellyfish yn Gymraeg? Slefrod môr. Be ydy'r gair Saesneg am hiraeth? Longing. Be ydy jellyfish yn Gymraeg? Slefrod môr. What should I do? Be ddylwn i wneud? Be ddylwn i wneud? Be ddylwn i wneud? What time is it? It's twenty-five past eleven. Faint o'r gloch ydy hi? Mae'n bum munud ar hugain wedi un ar ddeg. Faint o'r gloch ydy hi? Mae'n bum munud ar hugain wedi un ar ddeg. Faint o'r gloch ydy hi? Mae'n bum munud ar hugain wedi un ar ddeg. What time was it 5 minutes ago? It was twenty-five past eleven. Why? Faint o gloch oedd hi 5 munud yn ôl? Oedd hi'n bum munud ar hugain wedi un ar ddeg. Pam? Faint o gloch oedd hi 5 munud yn ôl? Oedd hi'n bum munud ar hugain wedi un ar ddeg. Pam? Faint o gloch oedd hi 5 munud yn ôl? Oedd hi'n bum munud ar hugain wedi un ar ddeg. Pam?